Iooi, che d'o' zna' e' t'arca, che bamba, che sono mia ociala, iooi, ociancai, e tu sto, oh mai, che sono mia ociala, iooi, ociancai, e tu sto, oh mai, se mi do' qui mua ociala, papes, e, e ociala, oh, oh, da sta' rost, da goi, bom, sa tuca è vola, ociancai, no, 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 Oh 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 jajjajjajjajjajjajjaj Tukaj, le kjesi sem postila, proactive so bill���ha, la plava tip 3 tu sa tu sa opa carta apacem Od qui c'è da presto? Hello. Hello? Ja? Hello? Ja? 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 C'è il giusto? Hello? Ja? Hello? Ja? Ja, lepo zdravu. How are you? Ha? How are you? You? You, you. Hav. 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 Kako moram po slovensko radši? Ja, gre tako drugače. Ja, pa pišo po zeljansko, pa po špansko, pa po... Ja, špansči imam. Sem gredala prej. Ja, pa nalivanko… V Prozent nivazno. Kako se ti to? To. Ja? Kamaška zaesna. Ja? Ski gredala prej, gra hoe pot